hui naˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ caˉ leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ htehꞈ gaˇ ve chi awˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ chi beuꞈ ciˍ yanˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeꞈ jaˇ le. Ciˍ yanˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Ciˍ yanˍ ve oˇ ve chi awˬ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ shiˍ chi htaꞈ taˇ caˇ mehˍ, caˇ ve teˇ nyi k'o nawˬ g'a suh ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, กฎหมาย awˬ liˇ tawˇ hkawˇ uˉ peunˍ teꞈ chi ve chi awˬ, chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˉ jehˬ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha shiˉ jehˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ te laˇ peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ chi awˬ, ngaˬ hui ve chi ve G'uiˬsha hkui aˉ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha gu baˬ laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ maˬ chaw chi beuꞈ ciˍ yanˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yaꞈ shu k'oˆ k'ai taˍ ve hk'e le, awˬ liˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ nyiˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, aˬ ma ve le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ htehꞈ laˇ gaˇ ve chi awˬ, venˇbaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh suh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, chi ve nyiˇ maˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaw, venˇbaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh suh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ chaw k'oˆ ve hk'e, shu ve hkawˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw free from the law of sin, venˇbaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˇ peuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, free from the law of death, suh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uˉ peunˍ tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ peuˬ, yuˬ ponˬ laˇ peuˬ le. Chi htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw chi ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ ve chaw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ a ve yoˬ. K'aw jaw hk'oˆ lo mui a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ leh ngaˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha chaw mvuhˇ naw ma k'aw jaw hk'oˆ lo mui a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma k'aw jaw hk'oˆ laꞈ mehˍ paˉ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui a ve yoˬ. Teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ pa G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chi teˇ hkui mui a ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui mui a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw nawˬ leh ngaˬ geh chehˇ a ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Venˇbaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh suh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha vaˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve kanˉ htaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha te chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh k'ai ve teˇ yanˇ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ a laˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ tuˬ yoˬ. Ga laˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve laˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ nawˬ hui htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui, ngaˬ hui cuˇ leh ngaˬ hui g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve chi pa taw, oˇ ve lehˬ, oˇ ve teˇ g'aˇ chaw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi pa taw, venˇbaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh suh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve teˇ ceuˬ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Iˉ shiˍ chi htaꞈ nawˬ caˇ ve teˇ nyi k'o, g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ maˬ chaw, awˬ to teˇ k'awꞈ g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ to chi teˇ maˬ g'a suh puiˉ kaꞈ, g'a suh kaꞈ, teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la htaˇ k'o, k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ ve k'oˆ ve, mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw chaw, laꞈ haiˉ peˍ ve pa ve awˬ hk'aw lo poˬ hpiˇ poˬ laꞈ kaˬ lo k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ mvuhˇ teˇ hkui yaꞈ la puiˉ law k'o, maˇ heˆ kaꞈ shawˉ naꞈ yaꞈ la puiˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh taˆ e tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a taˆ e tuˬ ve nawˬ gu hehˇ taˍ peuˬ laˇ? Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ gu hehˇ taˍ peuˬ laˇ? Yaꞈ nyi haˉ teˇ chi g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˆ a. Naˍ manˇ cawˬ ve chaw ngaˇ g'aˇ, ngaˇ g'aˇ naˍ manˇ maˇ cawˬ le. Laꞈ tcuh laꞈ hehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la puiˉ k'o, nawˬ ve kawˇ fehˆ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ meh meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, naˍ manˇ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a taˆ e k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ shawˍ nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ nyi ma taˇ luˬ sheˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ tu laˇ piˇ shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, ngaˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ sheˍ, ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, nawˬ bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ paˇ lo uˉ leh tawˆ chehˇ a ve ceˇ. Ngaˬ kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ k'o, nawˬ geh loꞈ la leh nawˬ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ geh lo g'a hti caˇ hti dawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ, yawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ, yawˆ yaˍ k'o yawˆ yaˍ ve G'uiˬsha mehˍ laˇ. Chaw liˇ chaw hk'aˇ shiˍ jaˇ ve G'uiˬsha. Yehˬ miˉ htaꞈ hpaˆ baˬ ve leh maˇ loꞈ la. Hk'a dehꞈ htawˆ sheˍ leh, yehˬ miˉ hpaw laˇ htaˇ loꞈ la ve G'uiˬsha mehˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ chehˇ ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh nawˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ pawnˍ laˇ tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ tuˬ ve htaꞈ leuˉ leh te laˇ tuˬ ve htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ cawˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi awˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˆ ve 2 maˬ kaˇ naˆ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ nawˬ taˇ caˇ. Nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˆ ve 8 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˆ ve 8 maˬ, kaˇ naˆ 2 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kehˬ baˬ laˇ peuˬ. Liꞈ hpu chaw awˬ ceh awˬ ceh cawˬ ve, ngaˆ chi awˬ ceh awˬ ceh cawˬ ve hk'e le, Liꞈ hpu kaꞈ awˬ ceh awˬ ceh cawˬ ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo te biˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ hpaˍ, oˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e leh awˬ hk'aw, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o paˍ tehˉ nehˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o, chi piˉ k'awehꞈ k'oˆ loˬ, chi piˉ k'awehꞈ pawˆ ve hk'e le pawˆ ve le. Chaw pawˆ oˇ pawˆ, chaw pawˆ oˇ pawˆ, chaw paˉ pawˆ oˇ paˉ pawˆ. Maˇ heˆ k'o paˍ tehˉ nehˆ k'oˆ ve, paˍ tehˉ nehˆ pawˆ hk'e le, chaw paˉ pawˆ oˇ paˉ pawˆ, chaw paˉ pawˆ oˇ paˉ pawˆ le. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo caˉ daꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkeh shiˍ baˬ ve hk'e le, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo hkeh shiˍ baˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ baˬ piˇ ve hk'e le, awˬ piˍ htaꞈ baˬ piˇ, awˬ suhˉ haꞈ yuˬ, awˬ suhˉ baˬ piˇ awˬ piˍ haꞈ yuˬ ve hk'e le, chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˆ ve 2 maˬ, yaꞈ shaw k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'e le, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˆ ve 2 maˬ kaˇ naˆ 17 awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi beuꞈ tcuh yaꞈ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ, venˇbaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo leh suh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve chaw chi ve yoˬ mehˍ. Chi ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˇ naˆ ve 2 maˬ kaˇ naˆ 17 awˬ hk'aw lo hkeu ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ, tcuh yaꞈ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ, venˇbaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh suh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, chi ve chi awˬ, Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˆ ve 8 maˬ kaˇ naˆ 1-2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kehˬ baˬ laˇ peuˬ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a yonˍ ve chi awˬ, Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ k'o, a hk'e le maˇ heˆ, a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ k'aˆ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te caˇ chehˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˬ yaꞈ piˇ. Nawˬ maˇ miˬ chehˇ leh hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ taˆ e leh awˬ hpawˇ g'a ca heuˆ chehˇ gaˬ yaꞈ piˇ. Nawˬ maˇ miˬ chehˇ leh aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ awˬ maꞈ yaˇ g'a te chehˇ gaˬ yaꞈ piˇ. Nawˬ aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ chehˇ leh aˉ nawˇ g'a g'euꞈ chehˇ gaˬ yaꞈ piˇ. Nawˬ aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ chehˇ leh hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a ca te caˇ chehˇ gaˬ yaꞈ piˇ. Nawˬ chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ miˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ ve, suh ve awˬ liˇ, venˇbaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh suh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaˇ G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ peuˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ hkeu ve teˇ ceuˬ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ kanˇ paˆ maˇ cawˬ mehˍ. Chehˇ kaꞈ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ leh mvuhˇ nyi k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ cawˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve te ve, venˇbaˆ cawˬ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ G'uiˬsha g'awˆ baˬ laˇ-oˬ. Naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ ve awˬ hk'e taw G'uiˬsha g'awˆ baˬ laˇ-oˬ mehˍ. Nyiˉ ehˍ ve hpa, nyiˉ ehˍ ve hpa hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yawˬ ehˉ ve awˬ mvuh hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Nyi jaˇ ve awˬ suhˍ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, hpuˉ ehˍ ve vaˇ mui hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, a shu awˬ to chi hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve yoˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ awˬ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ a ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ awˬ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve, chehˇ maˇ chehˇ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi shiˍ leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, yaꞈ nyi hkanˍ yuˬ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ te laˇ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ g'a ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ sheˍ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, Aˍmenˍ k'oˆ ve nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ g'a tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ teˇ taw le le htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ tuˬ ve lehˬ, maˇ lawꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve chaw, a yiˇ uiˍ jaˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn htaꞈ teˇ taw caˇ leh awˇ taw teˇ taw k'awꞈ k'oˆ k'ai gaˇ sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha yoˬ. Maˇ heˆ k'o nawˬ dawˇ yaꞈ puiˉ aˆ le. G'uiˬsha k'oˆ a kaꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ a kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ leh naˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw Awˬ ha hpu awˬ lawn tiˉ k'awꞈ k'oˆ, k'awꞈ k'oˆ tuˬ loˍ ve naˍ, nawˬ chi hk'e te dawˇ puiˉ aˆ le. Chi hk'e te maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha chaw nawˬ leh ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ jaˇ leh hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ ve, hpaˆ daꞈ maˇ na ve, co co taiˍ taiˍ kaꞈ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ leh shehˆ g'aˇ ve teˇ G'uiˬsha hpehꞈ a ve, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw kanˉ teˇ geh te ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha chaw kanˉ